de kvara de decembro du mil deknaŭ, kaj ĉie en la mondo oni organizas en tiuj tagoj Zamenhof-tagon, memoras pri la lingvo, pri niaj prauloj kaj granduloj. Mi nun venis ĉi tien por memorigi vin pri kelkaj granduloj. Mi tre ĝojas trovi la foton ĉi tie de Andreo Che, kiu pasigis en tiu lando preskaŭ 15 jarojn, fondis tiun domon, kiu portis lian nomon, estis Che Instituto. Ĝi fondiĝis en 1930, do sekvantjare havos jubileon. Kaj li multe faris en tiu domo. Mi nun ŝatus paroli pri alia persono, kiu multe laboris en tiu konstruaĵo. Tiam jam la domo nomiĝis kiel nun IEI, Internacia Esperanto-Instituto. Mila von der Horst-Polinska aperis ĉi tie en 1975 kaj dum 23 jaroj ĉiutage venis ĉi tien volontule labori. Ĉiutage la edzo veturigis ŝin ĉi tien. Ŝi reorganizis multajn aferojn, la librojn, la dokumentojn, reeldonis la flavan bazan libron pri Che kurso, organizis kun Audrey Charles Smith kurson 72 horan filmitan en Pollando, registris tion, organizis la eldonon de la Mazi libro kaj materialo kaj filmo, organizis la trejnadon de Che instruistoj kaj Andreo Che havis 500 Che instruistojn kiuj agadis dise en la mondo. Mila produktis la novajn, kiuj ankoraŭ nun ne nepre praktikas la metodon, sed scias pri ĝi kaj uzas elementojn. En 1998, pro la nova situacio en la instituto, ŝi devis foriri kaj ne plu havis kontakton. Ŝia plej granda revo estis rekontaktiĝi kun la instituto, helpi kun la konoj, kiujn ŝi havis. Tio ne estis bezonata, bedaŭrinde. Kaj nun mi estas ĉi tie por reporti ŝin al la instituto sen permeso, sed la vivo organizis tion tiel. Permesu al mi nun meti ŝian foton apud. Ĉu? Ŝi hieraŭ forpasis. Aŭ! Kaj tial permesu, ke mi uzu tiun tagon, tiun aranĝon, memori pri ŝi por la tuta mondo, ĉar miloj, miloj povas danki ŝin pro la laboro. Ŝi estis dum 6 jaroj tre malsana, tute sola. Mi kun mia edzo flegis ŝin. Ŝi forpasis ne kun tute klara menso, same kiel li, ekster tiu domo, sen ligo. Sed eĉ la 26 de novembro, kiam ŝi laste estis vere konscia, ŝi ĝojis pri tio, ke estas tiom da esperantistoj. Mi ĉiufoje en la renkontiĝoj devis rakonti pri Duolingo kaj la milionoj, kaj ŝi ĉiam diris: ĉu la instituto funkcias ankoraŭ? Ŝia korpo estas ankoraŭ ĉi tie en la urbo. Nelonge mi petas vin ekstari kaj memori pri ŝi, kaj ankoraŭ atentigas vin pri tio, ke ŝi en la lastaj normalaj vivjaroj verkis libron, biografion
pri sia vivo en Pollando. Kai la biografio finigas de la jaroj kiam ŝi alvenis ĉi tien, ĉar ŝi ne kapablis rememori tiun tempon kun peza, sen peza koro. Ŝi diris, ke tiuj, kiuj iam komprenos, kion mi faris, eble ili verkos. Se ni ne verkos, estas en ordo, sed ni memoru kore pri Mila van der Horst Kolinska, kiu en sia 93 jaraĝo hieraŭ la 3 de decembro 2019 forpasis. Vojaĝu ŝi.